musani ukuba zidengeke. Nina zamani ukuqonda ukuthanda kwenkosi. Uyabona uPaulo sinoba wayesebona ba abammatha ngabazalwane. Bamathe lendlela ndiyibona amaprinsana. Hey, abazalwane, they are so welcoming. They are so welcoming. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Bazalwane bam, into endizama unifundisayo namhlanje sanoqhathwa into eniyibonayo. Sanoqhathwa imbonakalo because njengoba kuziwa kule nto yoba musanoba zidenge nje. uPaulo sephaya uthi musanoba zidenge. Veza nesixhosa ke mzongana. Musane ukuba zidengeke. Nina zamani ukuqonda ukuthanda kwenkosi. Xa kuthiwa uzama ukuqonda kwenkosi i-discernment leyo. So xa ungumzalwane you should judge. Into ezosibetha kukulahlekiswa ngabantu kuba ingathi thina sifundele ukulibala siyalibala ukuba ipoison igalelwa ibe ncinane xa umuntu efuna ukubulala qanza. Sozufika umuntu ekugalele ipoison eninzi neti encinci. Ukugalelela iti engqongqo nobisi abe sethi chatha intwana ye poison. So ndirhalela ke Christian family sibe nabazalwane abacritical. Hayi abazalwane ababhabhazelayo. Ndenze umzekelo ngabantu that malisho fika be14 nomfundisi abangazange bandibona ncokola naye. By Reginine. Ufika ngasancumanga umzalwane wami. Ndithi hayibo lo muntu uyamazi lo muntu okanye uqhathwa yimbonakalo yokuba i-perception iyokuba ngwase AFM. So kufanele singaqhathwa yimbonakalo. Babe abantu berongo. Yabona ngona lo mfolo othetha ngayo Sino. Uthathe inqwaba yabantu endixakayo kwengoyile yaba. But ke ngosino ingxaki iyona nto ikhona leya yokuba umuntu xa ephumile musummonisele umfundisi thula. So uPaulo bayengwabazalwane bazindlala macala. Uba oke wathi mabaphume kulamntu kuzothiwa unomona okanye unekhwe ayongancama pha kumshini. Umuntu ophume apha ecaweni sodibana ezulwini okanye mna ndizawutsho ndithi hayi kuyabonakala uba akanabungozi. Otherwise into enzima kakhulu ukhawuleza siginye. Kuthiwa ke do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Itopic yethu ke iseyileya izolo ethi perception versus intentions in spiritual judgment. Sijonga imbonakalo siqhathanisa nenjongo. Because umuntu uyakwazi ukuba abonakale eze kakuhle kanti uze kakubi injongo yakhe. Niyakhumbula uTobaya noSanballat uba kuthiwa bathini koNehemiah ukuze bafuna ukubahlasela bathi masithini basibajoyina sibe ngathi siyokwakha nabo baze bathi bengalindelanga sibaquke. So kufanele wazi xa umzalwane uba sometimes uSathane xa efuna ukubamba uzokwenza kubekho umuntu okujoyinayo, ingakumbi lento kuthiwa umtshato. Umtshato is a very dangerous thing because uSathane uyakucupha kulinde
azokushaya ngoJezebheli onzima. Lo Jezebheli uzobacula amakhorasi apha ekuqaleni nangona usanda ukutshata mhlawumbe for a year. After a year uyabona ayikhona. That's why mna ndinento ethi xa ungumzalwane kufanele xa utshatile wazi ukuba umtshato is a lifetime commitment, but i-lifetime commitment engehlulwa kukuba kucace uba kwehlukana othixo abakhonzwayo. Niyava nditshoyo? Niyayivuma? Ningathethi into ningayithethiyo. Ndithi umtshato ufanele ube khona ideni yothini nahlulwe kukufa. But ungibuze nawo ke ngoku, if lo muntu ukutshate esindisiwe waze kwacaca uba uyohlukana nothixo, kufanele uthini wena? Umama uqhamza uthi andizuwona wami, utata uqhamza noba ngayaphi ngowam. Ndithi naku lo muntu nitshate evuthe ekusindisweni, uyambona ngokuba ikhona avela beligqirha. Uthi ubuye enkomfeni ngenye imini uthi okanye kwalapha enkomfeni ngoni igodukayo umbone team lampela, awuqondi kaloku ucinga une-fever nawe umane umnika iiswiti ezibabayo ucinga uba i-fever. Uthi uyambona uthi hayi ndizoke ndiyobona igqirha ngapha into zamazilungu. So kufanele apha emhlabeni ndirhalela nibe njengam, nam ndirhalela ukufana noPawulos noYesu. Mayingabikho apha emhlabeni into ongeke wohlukane nayo ngenxa kaThixo. Mayingabikho noba yintoni. Niyaliva? Mayingabikho nenye ndweza, because into ezokwenzeka uba ke kwakho into oyithanda kakhulu uSathane uzokuhlasela ngaloo nto. So fanele wazi uba akukho nto ungangohlukani nayo xa ikuhlukanisa noThixo. Niyakhumbula kwincwadi yamaKorinte ushilo uPawulos uchapter 7 ukuba uba ulikholwa waze watshata waze umuntu osindisi oshate naye wabe akasindiswanga and uyafuna ukuhlala nawe, ithini? Hlala naye. Anti ubumtshate engasindiswanga nawe ungasindiswanga. That was the context yapha. But kuthiwa kodwa ubafuna ukushiya kubusindisiwe mthini? Miyeke ezimamke. So akufanelanga kubekho indoda ezibona ingudedi nomfazi ozibona ngusweet ekucaca kuba nguye yedwa usweet aphandle. Kufanele wonke umuntu azi uba Jesus is sweeter than anything. Njengoba umzekelo ngokumna uba kuthiwa ndiyashumayela mamalish, ayikho i-invitation ebaluleke ngaphezu kwentando kaYesu. Uba ngaba uthi undi-invite uthi awuzophinde uyi-invite anamsebenzi wangaloo nto, andinakwandaba. Kangaba into endiyandiyiphawula ngomamalish, ndiyancokola kayihope abantu aba-online abanditraining. Ndiphawula uba abantu abanintsi ngoku baya beyithanda le ndlela ndishumayela ngayo. Kabana ngepasika ngwandizubakho apha ndimenywe le e-East London, but ndizohamba Friday ndibuye Saturday. So ndizohamba Thursday. Then uthini papa? Cancel it. So ndizama ukuthi ke bazalwane, uba ungumuntu ome enyanisweni kaThixo aze umuntu othile angakuthandi, fanele umlinde uba mhla wayibona inyani uzobuyela kuwe. Into embi kukuba abantu bakuthande kuba ulixoki, ubavezela into ezokwenza basondele. So xa ungumzalwane qiniseka uba ume enyanisweni and ayikho into, akekho umuntu obaluleke. Uba kuthiwa umenye kwamasipala, ngabona abantu boyikwayo abantu bakwamasipala. Uyazi ukhona abantu odata malish uPaul kuba kuthiwe makavula umthandazo kwamasipala, so lala sidle loo nto ke ngoku uba siye eGoli indlela yonke bendiyovula kwamasipala. Xa bendivula kwamasipala ndabona uba ndizulidla ixesha.
kwenzeka baphinde bandibize ndabona uba mandiyihloniphe i-audience ukuze ndiphinde ndibizwe. So xa ungumzalwane musa ukuba sisidenge, funa ukwazi intando kaThixo. And bazalwane, njengoba sisithi hlolana abantu, khawuqale ngawe. Uyazi uba lo muntu orongo inganguwe, lo oshiyeka ene-perception. Niyakhumbula la verse ethi nine-reputation yokuba niphilile, kanti nifile. Khaniveze leli phelo bandla. Abantu baxa beva badla imilomo usho usube ungazuthetha mos. Leliphi ibandla ekuthiwa line-reputation, line-perception? Bakhona abazalwana abanjalo othi xa umjongile umbone uba une-reputation, usabizwa mfundisi, usabizwa mshumayeli, usabizwa mkhokheli, usabizwa olem, kanti uwile. Ibandla laseSardis, chapter 3 verse 1, kuthiwa bhalela ummeli webandla laseSardis uthi, nanga amazwi avela kulo uphethe omoya abasixhenxe bakaThixo neenkwenkwezi ezisixhenxe. Ndiyazazi indlela zakho, ndiyazi ukuba nakuba udume ngokuphila nje. Uyeva, udume ngokuthini? Ngokuphila, ufile kodwa. So bakhona abazalwane abafileyo kodwa badume ngokuphila. Akhona amabandla afileyo kodwa adume ngokuphila. That's why nsithi ke ngoku xa ungumzalwana wase-Christian family, asililandeli ibandla kuba line-cross and the crown. Masifumane impilo apha kulo, ukuze impilo ke kukulinganiswa, kukulingiswa okanye kuku-imitator uKristu. Ngicela sivesike zonke. Write this letter to the angel of the church in Sardis. This is the message from the one who has sevenfold Spirit of God and the 7 stars. I know all the things you do. I know that you have a reputation of being alive, but you are dead. So, baninzi abazalwana bane-reputation. That's why I said i-perception can fool you. Kube sebakhona ke ngoku ii-verses bazalwana endirhala nizazi ngentloko ningomama ke nihlulwa abantwana. Ii-verses eziyi-4. Ezi verse ndizoqale ndizitsho ukuba ethile ithetha ngento ethile. Uba ndibhayile ke nami nondixola because anizazi kwawuzazi nina. Ezi verses ziku-2 Corinthians chapter 11. Ndifuna ke ezi verse uzijonge ngokulandelana kwazo because ziya kule nto ndiyithethayo. Eyokuqala iverse uthi uPawulos, cholana abantwana oyeki bamalisha. Uthi uPawulos kwiverse yokuqala yakhona kwezi verse ndizitshoyo, ndinandisele emyenini omnye. Abezele sithi njengoba ninandisele kulomyeni nje, ndinekhwele ngani. Uthi I've got a godly jealousy about you. Kuba ndinendisele kumkhwenyana oyi-1. Xa esuka apho abesesithi kodwa ndinoloyiko lokuba hleze nilukuhlwe nina njengoko uEve walukuhlwayo, ize i-pure devotion yenu yonakaliswe. Uverse 3, iverse elandelayo yesithathu, kulapho achazayo ke ngokuba yintoni le ezobenza balahlekiseke lula njengo-Eve. Uthi kuba nina namkela kwamuntu oshumayela uYesu ongomnye, ivangeli eyenye, namkele nomoya engonguye lona mamkelayo. Eyesine iverse,
abe selesithi uPawulos ephaya, noba andikwazi kuthetha kakuhle kodwa uthini mama uGaxe? Ngenze uzochana kanti mama uGaxe siyazama. Uthi noba andikwazi kuthetha kakuhle kodwa hayi sothi umnike microphone enzele uba aphazamele lapha kuthi. Kodwa uthini mama uGaxe? Uthakalo yilo ngokwenza singamnika u60%. Nithe bangonana neyazi ba levesi uthini uPawulos. Sheba nithuleka nga hokhani nibuze. Uthi noba andilociko ekuthetheni kodwa njani ndinalo ulwazi. Zivese eziyi4 ezo. Ezi vesi ziyalandelelana. Ndithe yokuqala ithini? Okay, ndinendisele emyeni nomnye. Njengoba ndinendisele phaya aqala ngoloyiko. Hayi aqala ngoloyiko. Okungenza bandiyaphazama ke babi. Kodwa akaqala ngoloyiko uthi ndinesikhwele. Uthi andaba uthi I envy you with a godly jealous or something like that. Uthi ndinendisele njengoba ndinendisele ndinesikhwele ngani. Yivesi leko yokuqala. Kwezi vesi ziyi4. Eyesibini ke ngoku njengoba ethi unesikhwele akanazikhwele sodwa unalo noloyiko lokuba hleze ukuzinikela kwabo oku kuthiwa your pure and undivided devotion may be corrupted as Eve was deceived. Ndandike ndathetha apha kuni ngedeception kaEve. Sathi ideception kaEve igqame ngayehluke ngani kwezinye deceptions zana kukodwa ilizwi pha. Kanti inyoka yamlahlekisa ngevesi. uEve yabe seyemxelela uba lento ayitsho uthi xa uzofa awuzufa kwawena. Ivesi yesithathu ithini ke ngo? Yintoni ezokwenza balahleke? Caca uba yintoni ke? Bamkela wonke umuntu nobushumayela umphuyiso ongenguye lo bamvileyo noba ngumoya ongenguye lo bamamkeleyo noba ivangeli engeyiyo. Then ivesi yesine, is it verse 4? Oh, strong by verse 4. Stay ivesi yesine. Kwivesi ezintathu. Kwivesi eziyi4. Uthi ke ngokulena ivesi noba andilociko ekuthetheni kodwa ndinolwazi. So ndizama ukuthi kuni bazalwane ake nizame ukuba nolwazi. Noba awukwazi ukucikoza apha ngaphambili. Noba xa kuthiwa izoshumayela awukwazi ukushumayela kakhulu kodwa yiba nalo ulwazi olu. Then masiye ke ngokule vesi. Kwezi vesi ziyi4 sithi eyokuqala ivesi ithini? Zophoqa umuntu ke ngo. Bala. Sanuba niphuhlile. Sithi kwezi vesi ziyi4 eyokuqala ivesi ithini? Ndinendisele then ndibe nantoni emva koko ndibe nesikhwele. Eyesibini ivesi ndinoloyiko loba hleze nina nivele nilahlekiswe nina ngobe kade ne-devotion ephiyo ne-undivided. Yintoni ezokwenza i-devotion ibe divided? Kungenxaba nimamela kwamntu oza kuni eza noYesu umbi, eza nomoya umbi, eza nevangeli yimbi. Kuthiwa nina niyamthakazelela. Niyazi uba yintoni ke? Uthi ke ngoku uPawulos aba bantu nibaphaphelayo, I am not inferior to them. Ubabiza ngoba zi-super apostles. Because ngiqinisekile wena sino nabazalwane sincokola ngabapha. Kukho
babone hostel ethile, and into endiyaziyo laa mntu wajika ezi courts. Kodwa nangona kunjalo kuthiwa Sidudla ngihamba nawe bacula loo ngoma abazalwane. Masiphinde ngokugqibela. Ezi vesi, ivesi yokuqala kwezi vesi ziyi-4 ithini? Ndinendisele, ndingumkhongi. Ndinendisele ndodwa enye. Ndinekhwele ke ngoku. Kutsho ukuthi ikhwele kuPawulos livela xa bemamela nabanye abashumayeli. Uyabona umzekelo mna maprinsana, kungalula uba abantu bacingele uba ndifuna nimamele mna ndodwa. Kodwa mna ndifuna nimamele mna nabambalwa. Nabambalwa kakhulu abashumayeli. Because kukho abashumayeli abangashumayeli intshumayelo. And so ndifuna namhlanje ke sincokole kakhulu ngabashumayeli nabazalwane. Apha in discerning the true preachers and the true believers. So sithi ke ivesi yokuqala ndinendisela. Now, xa umuntu umendisela ufuna bade bawutshata. Umzekelo ngonina nilibandla senendile. Senendile na. Nicacile. Senendile. Hayi. Andivumi umaprinsana niyokwenzani? Ke ngokwende kanjani ngafika umyeni mamalishi? Sesalungisa. Umaprinsana kwesiva ba yimani ke abantu bakwethu. Sesendile. Are we married already? Okay, makasijonge le verse ubuthini uPawulos. 2 Corinthians chapter 11 verse 2. Uthi, I am jealous for you with a godly jealousy. Oh, shema isixhosa sinilahlekisileyo. Because isingesi sisho kakuhle sona sithi I promised you to one husband, to Christ, so that I might present you as a pure virgin to him. So, siyayifumana ngo nambe sengicinga sendile ndizinqanda ngondehla pha izitepsini qwa ake necuphe. Yimani bazalwane umuntu xa setshatile uba ibride na? Ndivalwe benamabhongo ebride. Si bride. Oh ubungcinela mna? Okay, uthe bengcinela mna ubabi. So siyintoni thina siyibride asingowife. Ke ngoku xa umaprinsana ngathi uyatoyitoya animnike sive itoyitoya yakhe. Umama ugaxa usephakathi. Amazala. La Ephesians, I think Ephesians 5 lo athetha ngoYesu as umyeni thina. Make sijonge ba ulungisa ntoni. Ephesians 5:21 is the same ne? Oh no, not the same. U5:21 khojonga u5:21 umaprinsana ke sijonge ba uyende inyani nomaprinsana. And bazalwane ixesha lokuba ungekadibani nomkhwenyana lijani li very critical. Qhubeka. Qhubeka. 27 kushubabi. From 25 kushubabi. Uti husbands love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Oqhubeke. To make her holy, cleansing her by washing with water through the word. Yes. And to present her to himself as a radiant church without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Ayikho version eno etsho ba ngubando. So maprinsana ayithi angisho ba siyiwife. Abantu basafuna ukuhlala emakwabo. Yeah, we say bride.
kutsho ukuthi sikwixesha eli-critical ke ngoku, because umuntu xa ezokutshata akufanelanga abone nento encinane yobuyakexesa. Yimani ithi nayo kwenye ivesi ecacisayo abantu abakwethu uba nizoyifuna. Ufaka isiXhosa, okay, makasive isiXhosa. From 25. Nina madoda bathandeni abafazi benu, kusho ukuthi siyithe sesitshatile. Kanye ngalendlela alithande ngayo uKristu ibandla waza wanikela, uzojonga uAmplified akuna sinceda ngayo, waza wanikela ngobomi bakhe ngenxa yalo. Lento uyenze ukuze libe libango lakhe ibandla. Ulicocile walihlamba ngamanzi ngamandla ezwi. Kutsho ukuthi ngokunishunyayezwayo niyahlanjwa ngoku. Naxa ufunda ilizwi uyalungiselela unxityisa impahla emhlophe ngayo. Yes, kuthiwa lento uyenze ukuze khona ukuze azithathele lona liyinzwakazi. Usazolithatha linyulu lingenasici. Kuzoba lula ngoba nibe nesici nina xa nimamela kwaMshumayeli wake wakho. Umjungula akuve kuphela komshumayeli, kodwa bakhona abanye abashumayeli abaright. Kodwa ngofanele uzijonge mama uGaxa uba le cawa kuyo uyacocwa na, okanye yicawe nje enihlele eca kwamanzi nesephu. Because xa uhlele eca kwesephu mos awubi clean andithi, naxa usecaleni kwamanzi awubi clean if you don't apply them. Kuthiwa ngu-TPT abamfunayo Mzongani, omama abangafuni kwenda. Umama uGaxa uthi uphakathi now fika senamkela va. Kuthiwa and to the husbands you are to demonstrate love for your wives with the same tender devotion that Christ demonstrated to us, his bride. For he died for us, sacrificing himself, yes, to make us holy and pure, cleansing us through the showering of the pure water of the word of God. Yes. Kutsho ukuthi ilizwe lemaprinzana uba singake sithi ngamanzi sikakhulu lingangcono kunesonke sidlile abantu abakwethu. Kaba ndive kakubi kanjani xa ngigqiba ushumayela athi umuntu xa ndihlala phansi athi ayisidlile, ndivene mbesho uba akazulisebenzisa kweli lizwi lomuntu. Lethu udlile ilizwi kuthiwa litheni linamanzi okuhlamba. Kuthiwa all that he does in us all that he does in us is designed to make us mature, a mature church for his pleasure, until we become a source of praise to him, glorious and radiant, beautiful and holy, without fault or flaw. So kulula ke ngomamalisha uba ube ne-faults xa umamela kwaMshumayeli. Akufanele uhlele uthobekile and sithi nomuntu ozibiza mzalwane uthi usindisiwe asikhawulezi sithi usindisiwe kube ecaweni yabantu esibathembileyo. Then masiphindeni ke kuverse 2. Uthini uverse 2? I am jealous for you with a holy jealousy, with a godly jealousy. Uthi I promised you to one husband, to Christ, so that I might present you as a pure virgin to him. So nam njengomfundisi umjungula andifuni ukuthi ndinilungisa lapha sibe baninzi. Kuthiwa zintoni abantu abenza umuntu make-up xa ezotshata? I-make-up artist. Yintoni? Ukhona umuntu okenziwe i-make-up ngabantu abayi-5. And bakhona abantu abakubhaxeka khona omnye umzalwane abamshaya waliphepha xa singena sithi hayibo utata usibani bani akasashati nalo sisi na. Sithi xa sifika yongu impumlo ayibonakali ibe yile yasiyaziyo. Umbethe so fanele nawe xa umzalwane ingabe ngathi ibhlukwe kaSidumo. NgekaSidumo la bhlukwe okanye ekavela phi? Ekavela phi? Antuvela phi ngathi wacela usibani bani uba amgobele ibhlukwe yakhe. Wala
wabe uvela beseyithatha ke eyoyikhobisa kwenye indawo kanti nalo uzophinda ayithathe ayisike naye. So nawe xa umzalwane musukuba ibhlukhe kavelaphi olungiswa ngabantu abaninzi. Umzekelo lapha Christian family ndiyayimela nje bazalwane into ethi apha Christian family fanele nimamele mna nabantu abashumayela njengam, not ngokwestyle but ngokwe-content. Uthi ke, I'm jealous for you with a godly jealousy. I promised you to one husband, to Christ, so that I might present you as a pure virgin to him. So singabazalwane, singabefundisi, sinomthwalo wenu ningamagamente. Mna ndingumfundisi wenu because andishumayela abanye abefundisi apha. Ndinomthwalo ukuba ndiyonipresenta phambi kwaYesu ndithi nabo Mama Malimba, nabo Mama Momothi. Ngemini yomngcwabo fanele xa ndidibana nawe ndibe namabhongo ndikwazi uba when I present you ndisho uba umkhwenyana uzokwamkela. Ndingathi ndiyakufaka ezulwini uYesu uyakuphusha apha nengelosi avele uthi uyangena qhwabe ngempama Michael pha because wena uhamba umamela kwanto kwam. Bazalwane, xa usiva ilizwi amanzi ozohlamba ngawo antuqala uqiniseke uba clean. Awuhlambi ngawo onke amanzi because amanzi ayakwazi uba abe ngamanzi kodwa ibe ngawo azokungcolisa even more. So zilumkele intshumayelo because zizo ezimosha i-devotion. Sithi ke ivesi yokuqala uthi ndinekhwele ngani, ndinendisele emyeni nomnye and umdla wam kuba xa ndinipresenta. Usisi ka TikTok xa ndicinga ngozongena pha because ngosiyahlamba apha singene okanye uyashawarisha nobulele uya sleepwalker uyongena kwishawa. So yazini bazana uba xa ndishumayela ndinenjongo, xa ndishumayela ndine-intention. So i-intention yam mayingequnywa yi-perception, mayingequnywa ndweza yindlela obona ngathi ndikutreata ngayo. I-intention yam kuba ndikuse kuYesu fe ndinamabhongo. And ikhona ivesi ethi masihlale apha kuYesu ukwenzela uba mhlabuyayo singathini, singabi nentloni, sibaleke. Into ezokwenzeka ngothi ndiyakupresenta kuYesu ubaleke wena. Ubalekiswa kuba xa ubuhlanjwa ngamanzi ezwi uthe. So into embi kumamela intshumayelo ezininzi. Intshumayelo ezininzi ezohlukene udu end up uyidawutha le ibi right. Khawuveze umzekelo pha, is it 1 John 2:28? U1 John 2:28 phaya uthi kwaulo mkhwenyana uzoya kuye wena xa ethi gqi ungavela ubaleke xa ungakhange uhlale kuye kwangoku. Uthi, and now dear children, continue in him, so that when he appears, you may be confident and unashamed before him at his coming. Yebala sakathini ngosengasabhali. Naphucuka. Hayibo. Niyanimatha ngondijongileyo. Xa ungazubhala uzelele ecaweni. Lezo nje nifakaze ngezipika lapha ne-lights because alwakho kwanto ngaphakathi. And nani zifundeleni uzenzele nokuthi ngunaso ningasolo nilindela number 1 bam lapha. Zenzele wena number 1. Uthi ewe bantwana bamhlalani nimanyene noKristu ukuze sibe nesibindi akuvela. Ngokunjalo singabi nazinhloni ngemini yokufika kwakhe. Hayi andifuni le version mzongana. Andifuni bengabazalwana abahoyo point number 1 nide nilibale. Into esikuyo ngosithi Paulos nam ndithi le topic ndiyivezwe likhwele. Uthi ngoku ke bantwana hlalani kuye ukuze xa athe wabonakaliswa sibe nokungafihlisi, singadani, simbaleke ekufikeni
kwakhe. So uba ngumzalwane omamela abashumayeli abaninzi abangafaniyo abangashumayeli ivangeli eyiyo, kuzoba lula ukuba uvele ube nefiva yakwamoya. Then and now, dear children, remain in fellowship with Christ, so that when he returns, you will be full of courage and not shrink back from him in shame. So that's why nditheke lumkani bazalwane, ngokuya liba lide ixesha usindisiwe, kulula ukuba ube careless. So yizameni into yokuba ningamamela abashumayeli abaninzi. So sithi ke okokuqala uPawulos uthini ngaliyi welcome, sithe okokuqala uthini uPawulos, ndinekhwele. Kanti kukho ndiyiphinda-phinda le nto andikayazi nawo. Uthi ndinekhwele ngani, yinto emaba nekhwele kuba hayibo ndinithembise akabe ingathi isiXhosa sithi ndinendisele. Ithi ndinekhwele ngani kanye ngale ndlela uThixo anekhwele ngayo ngani. Nanjengentombi, ninjengentombi enyulu. Oh, awuve sewendiselwe. Yintombi endiyendisela esokeni elinye qha. Elingubani lesoka? ElinguYesu. So mna mfundisi umjungule ngo funa ndiqiniseke kuba iveil awuyinxityiswa noba ngubani. Yimani bazala anti uba mnye umuntu okhathalela umakoti, hayi kule mihla ke sebabanintsi kudala kubani oyefaka umakoti iqanda kudala? Wezifaka yena? Wayezani wafaka amaqanda? Kuthi umakoti kaloku xa sezotshata wayengaphumi phandle, wayethambisa iqanda ebusweni makeup ukwenzela uba athi ngalamini aphuma ngayo abe emhle. Sufuna ukuhamba ubhadekwa ngabo bonke abefundisi, uzothi omnye umuntu ke mama uGaxi ndinenza icult, ndenze uba nimamele mna ndodwa. Ake sijonge le nto ndiyitshoyo. Uba uthini uPawulos ku Philippians 3:17 phaya athi uPawulos, lingisani mna nibe senifunda nakwaba abahamba njengathi, mawethu manyanani ekulinganiseni mna. Uyabona uPawulos uzikhetha yedwa. Uba uzokoti iveze etsho ngomnye umuntu kuba uqamza, yikoti kuba nami beke ndayitsho. Ungazondethusa ngevesi apha, because nezokwenzeka kuzoba nzima xa sendikucorrect and ndizawunyanzeleka kuba ndikuthini ndikucorrect. If umfundisi kungenzeka ivesi ingadibe ile vesi bendiyitsho but abe ezama ukugxininisa the same point, then I don't have a problem ke ngalo vesi. So which means amavesi nisinganda ngokwanda. Kutsho ukuthi ngoxa ungumzalwane befanele uba umzekelo nditshila izolo mamalish dathi uba kukho umfundisi enimaziyo ozoshumayela apha eBizana, anikwazi kumthembisa nina base-Christian family uba nizawuya phaa shumayela khona, kuba emalanga apha ecaweni utishala wenu sube bhizi ngana ndithi. So uba ngaba uyarhalela ukuya fanele uthini ucele ke ndikakuvumela. Cha kuzoxhomeka uba ngaba uye waya kwenye icawe sine online, xa ubuya fanele ufike ushumayeze sikufaka iqongeni uba shumayela lento besiyimamele ngubungamamelanga, because kaloku kufanele ungayimameli kuba sowuyazi. Kanti uthi usoyazi kakhulu ngosothi hayi ndikake ndivakashe. So ke xa ufika tata Malish ndiyacela tata usishumayeze nami ndihlala phansi. Hayi asifuni uthi mama Malish uzosiphathela le ayive pha asifuni, sifuna le besiyirevise wena wathi so uyayazi. Ilula ke bazalwane because xa ndikuvumele mama Malish ithetha uba uzofika ucatch up andithi, so uzoyifumana still. So ndiyakwazi uba ndinivumele, kodwa yazini uba emalanga
ningabe class yam emalanga. Then uba ngaba ke ngoku umuntu oshumayelayo omaziyo uvulelekile ngwekuseni ngomgqibelo up to 4:30. Ku4:30 uyesuka kuloo ndawo xa engathi kude. Make sifunde pha uthini uPawulos epha mawethu manyanani ekulinganiseni mna ndingumzekelo kuni, akathi thina. Ngoko ke uthi anizulinganisa yena yedwa, baqaleni abo bahambo injengeyam. So kutsho ukuthi xa ungumzalwane ukuze ungalahlekiseki, xa ungumzalwane don't be fooled by i-perception, because sithe izolo ukhona hlala phansi kwedini, sit down. Ukhona umuntu okay abe nabalandeli abaninzi kodwa wrong. So fanele ke ngonina nazi uba silandela umzekelo walomfundisi wethu kunye nabo, and sithe umzalwane ongarongo apha sujonga umnye iqala pha kuwe ngenzeka uba nguwe lo ngumzalwane orongo. Phambi koba uhlole abanye zihlole wena, then ube sosiya kwaba ucawa nabo usino utshilo, because kwalapha eChristian family ungakhona umdlungu ekufanele ukwazi ukumjonga uba lo muntu uhamba nezimfundiso ndizifundisayo wona noba usacawa apha. Niyakhumbula ngexesha lo avoid uba ndathi umuntu masim-avoid noba ucawa nathi xa simbona uba uphuma ecaleni. So khawuveze enye iversion ke mntana isingesi I mean. Ithini topic yethu? Perception versus intention in what? In spiritual judgment. So kutsho ukuthi wonke umuntu uba mama ugaxini ndimo rongo, shiyani mna niye kulo muntu right, kunoba nizoxuba mna nomuntu endingefani naye. Siyevana ke. So kufanele abe umfundisi enizomlandela ufundisa lento ndiyifundisayo noba uyayikhwaza, noba uyayisebeza, noba uyishumayela eguqile, noba uyishumayela elele ngomqolo, kodwa i-content mayibenye. Dear brothers and sisters, pattern your lives after mine and learn from those who follow our example. So xa ungumzalwane you pattern your life after your pastor's life, and then you learn from others. Kukhona umntu ndibone trend andikandiboni imfaka akho kwanto ayishumayelayo nje, into ekhona nje uyathuthuzela okoko ndibona uba and udumile uyafakwa ngenza abamazi nangwabanye abantu uyafakwa. So uba ndinganibona ifake laa mfundiso ndizonibona uba ninengxaki, ndinicuphile. Kaloku kufuneka ndingandixeleli uba ngubani ukwenza uba ndinibone. Ekhasino ndake ndawufuna umsebenzi ngo-1998, ndayipasa i-interview yokuqala, ndayipasa yesibini. Umama uSocks wawuphi ngo-1998? Wasesekhasino ngo ngenza uba nguwe futhi owafeyilisayo. Ndafeyila xa sendifike kweyesithathu i-interview apho wawu-arrange izinto ezingaka ngathi ngamabhetri amangaka, andazaba zazi-arrange laa nto nezaa ndafeyilisha. Mama Socks sidibene ke ngoku andikupresenti tu phambi kwaYesu. So ndicinga loo nto ke phaa ukuthi zange sixelelwe uba fanele sizibeke kanjani. Umntu wezopasa ngoba akwazi ukuzibeka kakuhle yena. So nam kuze ndinibone uba niyapasa kwi-discernment, aniqhathwa yi-perception, aniqhathwa lihlombe, aniqhathwa ngamazwi abantu, niyakwazi ukuhlola ngokwangamoya. Funa nibone ningamfakanga la mfundisi. Kubani ke namfaka? Uthi umbodwa neyamazi linge nimfaka. So utheni usini uthi uzumhlebele
Dear brothers and sisters, okuveza enye version uTPT yona ilula. Pet in your lives. Suba insaka. Kamba omnye umuntu uzothi yemjungula njengoba abanye abantu bekumamela nje wena. Kodwa becawa kwicawe zabo. Nabo ndiyatsho mabayeke umamela mina ke if andifani nomfundisi wabo and umfundisi wabo uright. Kodwa ba andifani nomfundisi wabo ndimo right babakhethe. I mean into yecawe into elula njengasesikolweni. Nasesikolweni mbozi maprinsana uyakwazi ukucompare isikolo. Ube sobona ba esindifunda kuso si wrong. I mean asirongwanga qha asifundisi manje okanye ubone esindikuso siyafundisa andiyindawo umjungula ukha phansi isitya sigcwele because kuthiwa pha my beloved friends imitate my walk with God and follow all those who walk according to the way of life we modeled before you. Kusho ke ngoxa ungumzalwane uthanda ulandela umfundisi wakho kunye naba if nam undibona ndirongo cima kwalo live streaming ungaphindi umamela. If xa ukomperisha lo mfundisi wakho umqhathanisa noYesu ufundisa ngcono malunga necharacter kaYesu because le character ethuthwa ngayo pha maprinsana ayo character nzima icharacter kaYesu andithi apho sifike sidibane khona sifane. So uthi ke ngoku koveze enye version kubani enye version elula easy. Sithetha ngantoni apha ngeperception. Khaba ngamanye amaxesha khona umuntu besincokola ngaye nonkosi sithi abantu asibazi ba into lebagcwala xa beya kulaa muntu sizincokolela nje. And into eke ndayicinga apha ezintsukwini anti kuthiwa kwabefundisi abathwalayo umbuze nawo abantu baya phaa kulaa mfundisi othweleyo mhlawumbi i-artist ethweleyo sube kuyintoni le bashota ngayo babazotsalwa sisithwalo i-perception kuvele ulandele isininzi because ngoqinisekileyo abajongi kwa content ezanayo abajongi ihambo yakhe into abayijongayo ukuthi kumuntu omkhulu. And uPaul banathi kwezicawe zethu ezincinci siyambiza lo muntu enze bazosinceda ukwenza banathi sibe baninzi. So my friend and all of you my friends, all of you should try to do what I do. All of you should try to do what I do. Also watch everyone else like me. Who, like me, obeys God. We are born by young and it's centered around your leader, around your pastor. Then, you know, microphones zizawufaka namhlanje kuma wezana. And try to do what they do. Try to be like us. So we am Paulos. Would you try to be like me? And then kube khona abaya abaphila njengam and then try to be like us. Ke abantu ke ndajonga eTV abashumayela ababadala pha bazi groups ngokwe groups. Kukhona le group eno Paul Washer, John MacArthur and many others. Kube khona igroup eyaziwayo yona uba yile ethanda ukubiza imali zokuba you are going to be blessed. The numbers are on the screen, account numbers, and hi group yabo leyo le prosperity. So fanele wazi uba ke ngoku umshumayeli okanye umfundisi ngamnye une group yakhe. I-group yakhe based ekulinganiseni uYesu okanye ekungalinganisini uYesu. So kuthiwe ke kwincwadi yabase Efes chapter 5 verse 17 musani kha kutsho ngesixhosa bafulisha kuthiwe musani ukuba zizidenge nina zamani ukuqonda ukuthanda kwenkosi. Then umfundisi owenza ukuthanda kwenkosi, umzalwane owenza ukuthanda kwenkosi, icawe eyenza ukuthanda kwenkosi njalo njalo. Then abo ke ngoku siyabathini
Sithe kaloku, why do we judge? We judge in order to fellowship with them. We judge in order to receive them. Sikwazi ukubamkela. We judge in order to believe them. Into abayishumayela siyibelieve, and we judge in order to follow and promote them. So zithi ke ngoku umfundisi esizofellowshipa naye makapase iChrist test. Umfundisi esizomamkela makapase. Umzalwane esizomamkela makapase. So put everyone to test, and i-test akuyo lifestyle kaMjungula, i-lifestyle kaYesu. Nomjungula lo azama yona. Yabona into ebangibani benisahlela lapha mamalisha kukuba nezama ukulinganisa uYesu. Befaka senihambile. Wakwayibona phi icawe sino ene project ezinga. Khange nitsho ibe yi-1 eniyaziyo. Kaba uthi noba sofuna ukuthi emntwini hayi lento besiyipledgele ngoJanuary befamba soyenzile ngoqonda ngoFebruary kwinto ibisenziwa, ngoMarch kwinto ibisenziwa, ngoApril kwinto ibisenziwa, ngoMay kwinto ibisenziwa. And uYesu uyatsho uthi my Father is working now and I must also work. And into endiyiphawula amaprinsana xa ujonga ngokweBhayibhile uYesu akalindelanga uba simsebenzele. Ulindele uba simthini akuzuphendula amaprinsana. Thanda yisho lento. uYesu akalindelanga uba simsebenzele, ulindele uba sithini simphilele. Naleni yisho i-right. Ulindele uba simthini simphilele. Yeyiphi lo verse? Nansi yale verse. Babesithi bangasebenzi uba ungesabatha. Wawaphendula ke uYesu wathi ubawo uyasebenza kude kube ngoku nami ke ndiyasebenza. Then khawuphinde uyojonga ngo2 Corinthians 5:15. Uthini yena? He died. Zokunika baba umntanami. Kuthiwa wabafela bonke ukuze abaphilayo bangabe saziphilela. Ngicela nivule ezafens zami. Kuyashisa? Okanye kuyabanda? Ngobani abantu kuyabanda? Because nicimeleni baninzi ingxaki. Anincimelanga boom. Nicimela ukuba nale nyama engekaguqulwa. Khani nibeke noba ku-3 then izokhala ke nina bazehlisela. Tha beka ku-3 nenze baningacimeli. Ndiyaziva nami ndiyatshisela. Kuyabanda? Wena ke uthi ubandele unxibe raincoat. Sibekene ku-3 ndiyabona ngento ezokwenzeka nizondiphupha ebusuku. Lejoma liyoba nzima uvele amen solela. Le fan left ngayilungise uJoki. Ya uzosho kube ngcono. Apha kwenzekani kanti weziwe? Hayi ubuni wena. Into emayenze kufuna nigodole. Then xa senigodola ke ngoku sizicima. All right. Kuthiwa wafela obani? Abantu bonke. Ukuze bamsebenzele? No. Ukuze abo basaphilayo bangabi sathini saziphilela. Now ndifuna ke ndijonge ngoku. Hayi wena ubhala ubhala. Xa ke ngo i-projects zininzi aziveze senza ungaziphileli. Phazi. Ukuba i-projects zibe ninzi akuve kukumphilelo. Which means impilo yakho itheni iphelile kangoba nawe uthi ucinge ye andisakwazi nokuthenga ibhedi. Andisakwazi nokuthenga isofa. Isofa zabantu zijamile ziyahleka. Zithi hello. Okay, ukuyibona isofa ibe ngathi isofa ezothetha. Xa befika abantu hayibo sino awutithi na. Ndiyaticha qha ingxaki andisathini andisaziphelele and uyibe qha ke abanye abantu ivesi mamalish bayithatha njengepoem njengoba nje into emayifundo iyanje because mina into endiyiphawulayo ndiphawula uba application family impilo ayikho and uphefumula inxeba uba ufuna ukuya eDubai
hayi ngcono yeDurban. Ngicake ndithetha nabazalwane ndithi bake bayibone na icawe ene projects njenge CFA. Jona bangathi uncokola nabani and uba uze ne visitor apha ezengomdla. Uba ingagqiba inyanga ezintathu iselapha, especially ubingene kwi groups angafana sinde xa engekho kwi groups zika WhatsApp, especially le kuthiwa ngu building projects. So lento esiyenzayo ke ngokufanele ukwazi ukuphendula uba kuthene kule cawe yenu kunje, kuthene ulicawe wethu kunje, asiziphileli. uYesu asimsebenzeli, siyamphilela. We live for him. We wake up in the morning, we go to work for him. Every bit of strength that we have is for him. Amandla esinawo, ubulumko esinabo, ipromotions esinazo, imisebenzi esiyifumanayo siyifumanela yena. Ndifonelwe ngabanye abantu ngicakele andikho sure ke ukuthi usuthethisela ngayeziwe. Benibana ndibona ezinye icawe mama lethi kukhona iitowers zo MTN ndithi kuthiwa bamane bebhatala inyanga nenyanga. Ndithi kanti kutheni ulethi icawe? Hayi ndayifumana icall nam last week kuthiwa bafuna ubeka into ka MTN pha eMthatha. But ke le bazoyibeka itemporal abakayifumane yona ndawo. But ke asazo abahlali abazothini. Lento bazoyibeka bazosinika umbane we7,000. Inyanga nenyanga basinike irent ye4,000. Ndithi kusho ukuthi kuyasifinance akadlayo. So kusho ukuthi ngoku oCastleland for 6 months uba ngaba iyalunga. Banganga ubhadala umbane sisebenze lo we7,000. Asikho sure ke besababuzile uba idla kangakanani lento. Kungathi kanti izodla 9,000. Sibenze sinikwa umbane we 7,000. So ndizama ukuthi ke bazalwane bami okanye manje ngatsho make nibuze ziniphatha kanjani izimemezelo eza videos seniziqhelile no uba kusenzima thetha inyani uba kwena ume kanje so uba nje nguthatha ekhaya okanye so uba nje ngumama ububuwedwa ngotsiba ukhona umuntu oba nje ngumama ukhona umuntu oba nje limama umchagelo ubuza kumama umchagelo uba uhlaliswe ngubani apha. Hey iCFA abantu abakwethu uthi sokhuphe isishumi kuthi gqi enye 100 rand kuvele kuthi gqi umncwabo nabanye bayachata abanye bayazala kodwa singabanqanda abazalayo abachatayo sithi make ungazalwa ngokude kugqitywe le renovation yaseLisikisiki neyase Mount Elif. Kungenjalo uba umithi noba zinyanga zi11 12 okwena nsi kwendlovu. So ndizama ukuthi bazalwane la verse yokuba singaziphileli uyibeke kakuhle uYesu pha akavelanga uPaulos akavelanga he died for everyone so that those who receive his new life may live for him. Kuthiwa okokuqala they should learn to no longer live for themselves. Ke ngoku andinoyithanda ke mama ugaxe into yoba niphinde niyomamela umuntu ozophinda athi kuni yo uthi xa kwenyusa uthi uyibani uyimetron awuthi xa kuphakamisa obese ecula ingoma ethi uthi xa iphakamisa into engelutho ayihlalisana nabo kanti ifunda oveza becawe ani ivesi yempakamo leyo uThixo xa ekupromoter ngokwasemsebenzini awupromothwa ngokaThixo. Akho promotion apha. Yi-promotion ngokwantoni ngokwepolicies asitwe sibalekeleyo. Kodwa akakunyusanga uThixo mchagela. If une double story awunyuswanga. Kuba unemoto akunyusanga uyothi imboli Thixo endikhuphula. Kangaba uDatsho ubade basho abanye abantu. Nindibona nje ndisuka kude sende kule ndawo ndikuyo. Khona omnye umfana ole ngizusho ubaphi akaphathanga. Lihlwempu kodwa nayo uhlele sithi uthi umphakamisile uthi Thixo indawo esendibeke kuyo ngoku inzima xa ujongile lo muntu usafuna ukuthathwa lo
So fanele Christian family ke ngoku ningamane niyoxuba izinto zabefundisi abathuthi xa niphakamisa, because mhla wafuna ukuphakanyiswa nguThixo ngenxa yokuachieve izinto emhlabeni umhla waqala wamgxeka uThixo. Umzekelo mna uba kwawuthi uThixo lithi uyandiphakamisa, ndapasa mos ngo-1997 ubantu bengutitshala. Kodwa zange ndititshe ngo-98, ngo-99, 2000 uba ndandifuna ukuphakanyiswa ngingazange ndikhathale. Ndithi kanti Thixo kanti mna ndithatha nini? 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 ndiye ndawuqala ukusebenza ngo-2005. So uba ngaba ke ngoku ngulo mzalwane othi uThixo uyayithatha into engelutho ayithintithe, wena ungumzalwane uyinto engelutho spiritually. Xa ungasindiswanga useludakeni, usesonweni, uya esihogweni, uya ekulahlweni, then uThixo uyakuphakamisa ngoku eludakeni akwenza umuntu. Kaba khona ivesi ethi uPetros ithi naningebantu. You were not people. You are now a people. To Ephesians chapter 2, you were dead in your trespasses. But uThixo unidlise ubomi, univusile. So ukuvuswa kwethu kukusindiswa kukwenziwa abazalwane siphakanyiswe indawo esibekwe kuyo. I-level yobuzalwane ayikho enye into esiphakamisayo. Uba unayo irice amboyicela emntwini awukho sezantsi. Ubusindiswe nje uphakanyisiwe. Uba una spinach cela emntwini. Uba unamsebenzi cela ebantwini bakwembulela impahla, kodwa awusoze ube sezantsi. So xa uzophinde uyomamela umfundisi othi uThixo uyakuphakamisa la, uzobona sengasanikeli. Bakhona abazalwane babona abasanikela ngapha ecaweni, ndiyabazi. Abanye babo bakade beswela imisebenzi emaprinzana kunzima. Sithandaza bethobekile, ngoku intobeko yashiyeka le. Ndibajongile ke because ngoku mna xa ndikufundisela ubona uba ufuna ukushintsha ndiyakuyeka uvele ufela apha ecaweni njengoJudas. Kanti uJudas wamyeka uYesu, wayelahleka ngoku amamele intshumayelo. Nam ndibayekile abanye uba ngeke ndibone uThixo uzobenzani. So ndithi ke uthi uPawulos, once you were not a people, usho Peter, but now you are the people of God. Because inhlanga zazingekubo bantu, zathanda ngoba zizintsha nje. Kuthiwa once you had not received mercy, but now you have received mercy. That's why bensithi ke mama uGaxini fanele sazi uba thina sine greatest promises of a New Testament believer. Engafanelanga ndinibone phambi izandla nithi amen lapha nisitsho kwizithembiso zalapha emhlabeni, because loo nto izawukwenza ningavumi ukuphilela uThixo. Funda babi loo nto. Then masiphindeni ke kula vesi sendisiya ngaku-JJJD. Anonymous uthi Siyaya kuyo. Funda. Is it fine, Tata, to testify on the topic that I had on the regional or national conference? Like, for instance, if bekushumayela umfundisi that you never invited, le osayifundisayo ndikhe ndibe ndiyibeka ecaleni. Ndiyifuna. Into oyive kwenye indawo, qala uyive ngam uba ndiyafuna nabayiva abazalwane bam. Because kaloku umcakela ke sithethe inyani, mna ndiyathanda uthetha inyani. Kwezinye indawo esihlangene kuzo as a group, enye intshumayelo uyimamela kube ngokuthi usukuma uhambe. Imbi ke ngoxa zethu ndifika abazalwane bam bezoyivisa naba bebengayanga sebesindile. Nina nisindile eqeleni. Balekani. So uba uve into eRegina khawukundifonele. Uba uve into kwaNational khawukundifonele. Hey tata, indisikelele ke la ndawo ibisithi uva njani wena? Awuyibeka icala indawo uyifundiswe ndim lapha. Ndinomfanekiso womntwana ebeka icala into ebifundiswa ngutitshala ake eze nento ebeyiva kwi-winter school. Kwi-winter school, if nifundiswe itopic angakayifundisa utitshala,
Onofika si-study group esidiscuss into yaku inter school ningayigqithisanga kutitshala wenu. Bubunaive obo nokungathi awukho denominational ingathi awukhethi icawe yakho wedwa endiyibona ingabhadlanga ke mna because iclass ukhetha iclass yakho wedwa umamela utitshala wakho wedwa then ubumamele abanye bamamela in context of this one. Cela uba nembuzo nendibuze. Ndinekhwele ngani kanye ngalendlela uThixo anekhwele ngayo. So xa ungumfundisi uba nekhwele ingathi abantu bangeva lento and fanele ube confident ngento uyifundisayo wazi uba it will pass i-test. If abantu ba challenge imfundiso yami cha ke mabayi challenge ipasiswa kuba ifana nemfundiso kaYesu. Yabona ngowe-6 ngomso siyopainta ngoku besithenga izitena namhlanje nento ezimbalwa zokwenza itoilet ziveza ku 15,000 and la 15,000 uyaqonda uba kusezinto ze-floor mcha ke njengoba sithenge izinto sithathe kula mali singamniki yona ndisamniki ihalf umhlekazi sithathe kule half ishiye kuleyo sithembile uba amabutho akhona sawubona uba senza njani. Ne-Mount Elif iyamemeza ngapha ifuna because e-Mount Elif silahlekelwa yi-2,000 every month ehambe yobhatala into engazuba yethu. I don't believe ekurentini. So if ke ngoku ningangasabuya umvalikele benexhala xa ndingena ndawufika nebangaphi ngecawa because baninzi abantu abanganifaka imikhuhlane yokuba khakhe nimane niphumla. Ndithi ke mna umuntu ophumlayo ngumuntu osebenzayo akekho umuntu okaphumle ekuphileni. So uba uYesu uyamsebenzela uzofuna ukuthini ukuphumla kodwa uba uyamphilela you don't rest from living for God. Then uthi ke phande nekhwele ngani then stay verse yesibini ithini ke kambe ndinoloyiko andisenakhwele ke ngoku ndinoloyiko hleze iingqondo zenu ziwexuleke. Ziwexulwa intoni ingqondo zenu? Yi-lack of judgment or poor judgment. Nalapha ecawa ndizomane niyala khona abazalwana bevana nabefundisi sayiphinda le and abefundisi bayabazi sometimes bayajola sometimes bayamazi uba qha into ekhona lo muntu impressive une-following or u-eloquent or xa egqiba ukushumayela intshumayelo zakhe bonke abantu ohlele ecakwabo bayancoma. Ndithi ke suqhathwa yi-perception because maybe i-intention yakhe is just to keep you in the church. Sithi kambe ndinantoni ndinoloyiko loba hleze ingqondo zenu ziwexuleke nikutyeshele ukuzondelela uKristu kanye ngalandlela uEfa walukuhlwa ngayo bubuqhetseba benyoka. Bazalwane bam zisekhona inyoka evangelini zisekhona inyoka ezicaweni kaba that's why ndisithi if or avoid sinasahlala phansi bake bandixelele endawo erongo mhlambe ke bancedakalayo because I could have told them where they are wrong because ndiyaqiniseka ngento endizoyifundisa uba ndiyayiphanda ndiyijonge kwi-AI ndiyijonge kuGoogle ndiyijonge everywhere ukuze ndiqiniseke uba le teaching endikufundisa yona yile subject ebefamba uyayifunda. So nawe ke ngumzalwane khawuke ufuna into egenuine sufuna into egqamile sufuna into etrendayo sufuna into ekhoyo uthi ke hlezeni wexuleke. So ingqondo yakho kulula ubiwexuleke if you don't judge. Suba naive. Ndifuna ukuthi uhambe nifota noba ngubani tha. Ndifuna ukuthi uhambe ufota noba ngubani la. Nihambe nitshone emakhwapheni. Andifuna ukutshona emakhwapheni mamgaxi. Okay. So sithi ke uthi uPawulos number 1 ndinekhwele ngani kuba ndinithembise kumkhwenyana omnye. Aphinda athini nantoni ke ngo ndinoloyiko. Woyika ntoni? Hleze ingqondo
ziwexuleke. Okwesithathu uyachaza uba yintoni ezowexula ingoma. Sorry, ingqondo masiqase ungegqithi imzokana uyumva mntanami. Sorry, ubuze kahle. Funda bani. What about xa sifakaza ngeye guest speaker that was invited apha ecaweni tata? Andiyifuni nayo. Obviously singayibekanga ecaleni eyalapha. Hayi ekhaya. andifuna lo guest. Xa uzofakaza ngeguest, qala kubani? Kum undincokolele tata. I-guest ubuyimemile yandisikelela xa isithi. Ndizobe sensitsho ke mna uba yi-LO naneleyo noba i-failing subject. Because andirhaleli uba nabazalwana abagijima ne-LO. Abagijima esikoleni mama umalishi nanifunda i-gardening ne-PE. Niye groundini kwakumnandi. Kaba xa uthiwa kwi-PE niyazi uba nako nibethwe ngumoya. Ube soza no 100% kwi-PE ube so fail psychology, then uzothi chaba ufail principles of education, ufail zonke anti kwakuthiwa education akhanya kwakunjalo nakuni education lesizwazi ezidatha principles of education ne psychology ne education management, something like that. So zikhona izinto efanele xa umzalwane ungadube namabhongo ngazo. Umzekelo ngoku umuntu othanda umqombothi anganamabhongo ngensipho. Kumuntu okade aqhayise ngensipho ephuza insipho ngeke aqhayise, kodwa uba ungumzalwane ongekho careful ingqondo yakho izowexuleka. Mna ixhala lam zingqondo zenu bantu abakwethu. Kuba andithi niyazi uba ingqondo ibaluleke kakhulu eBhayibhelini nakuRomans 2 kuthiwa ingqondo zenu mazitshintshe ukuze nikwazi into okuyiyo ukuthanda kwaThixo. Andifuni ufakaze nge-guest speaker ungaqala ungixelele uba ikusikelela ntoni, because ne-guest speaker le nam ndiyakwazi unyamezela nguyithethayo ndiqonda uba Nkosi I hope abayivanga ke. Xa uzovele ndithi ndithi ndithemba uba uyivanga uvele uzoyiphinda wena ngo. Anti guest speaker ayiqala ibhale phantsi ezoyishumayela ndithi. Andifuni guest speaker, andifuni yima ndithe mawungafakazanga ngazo noba ndithi mawungafakazwa ungegqithwanga kum. Nisayibambile uba ndithini? Ndithi makugqithwe kum ndiyipasise. Uyazi khona omnye umfundisi othi khona umzalwane oweye kule nto yenkonzo kankonzo zonke. Uhleli ke umfundisi uyofakaza umzalwane. Amen. You i-revelation endiyifumene inkonzo besiye kuyo. Kuthiwa isidlo senkosi sulinda ecaweni uyosinikwa umfundisi. Kuba kukhona ivesi ethi okukwenzeleni ukundikhumbula. Ngaba ke ngokunina nimkhumbula ecaweni kuphela uYesu. Kuthiwa isidlo sithathu usifake efrijini. And kuthiwa abanye benu bayagula. Kwathini kuba nidla ngongafanele uthi beka isidlo pha ubuyagula. Thatha isidlo usale usele uchuphile. Kuthiwa noba osakwazi ukuhamba hamba ngesisu uye efrijini. Uyaqomba ngolomzalwane uyisho uhleli phansi umfundisi. And xa umfundisi uzoba nenhloni zovele umnqande kwanamhlanje because uzawuphoxeka. Ke ngoku mna ndiyazazi uba ndikakunqanda kwanamhlanje. That's why ke ndikukhusela ngelithi lento ikusikelele kakhulu kule guest speaker akundincokolele. Ukwenza abantu ukuxela bafamba iyakusikelelana and andizuthi into mayingakusikeleli ndingakutyhileli ezibhalweni because sithi bazalana iChristianity lula. iChristianity yimfundiso kaYesu, yi-lifestyle kaYesu. Imfundiso yabapostile, le-lifestyle zabapostile. You don't have uba udubulahlekile uba kabanga ukuyeyiphe right kuba umfundisi uthi i-guest speaker ibisithi hamba uyojonga imfundiso kaYesu, hamba ujonge i-lifestyle kaYesu, hamba ujonge imfundiso yabapostile, ujonge i-lifestyle yabapostile. Then you will have a pattern, you will have i-measuring stick yokukala into etshiwoyo. Akho nto imbi njengolahlekiso. Yes. Okay tata, bendizothi okay ndiyayithanda leyo ba akuthanga makungangqinwa qha abantu mabaqale babuze, then ke ngoku kube khona ongabuzanga so sewundiphendulile ke uba you could correct it. Then eyesithathu ke ngo is what you did kwenye imini ane akavakala ubabi lapha. Yes. Sasive imfundiso kodwa ubona uba abantu they are not flowing nayo the way they were supposed
bacinga uba isithethi ungaveli sithethelela iphasi bona. kakhulu waloo mntana. Yes. Bacinga uba Okanye u-Aneli Nxele? Oh, yes. All right. Yes, that then from leyo ke waza wena aphe uxa sesibuyileyo wafika wabuya wasi aligner with what lo wamntu ebeyithetha than what thina we took out of le nto ebeyithetha. Sicinga Andikhumbule uba- nditsho. Okay, sasisenkomfeni kwashunyela Yes. la nto yoba masibe ngumzekelo kubantu in speech and whatever. But when you listen to and you hear abantu around wena, kwacaca uba iflow ereceivewa ngayo le ntshumayelo ifanele uba ayiyo eyalo abantu bave indaba, so they receiving it based on ezinto sebezivile, so bacinga uba lo mntu ungqinela bona in that. So ndithi ke ndathanda uba xa sibuya apha uphinde ubuye usibeke kwi-correct perspective. So ndizocela ukuba if ke kukhona i-guest speaker eze apha yaza yatsho into that you wished uba besingayivanga, uba mhlawumbi ubungacinga uba kungenzeka kube khona oyivileyo mhlawumbi angakubuzi uba angqine ngayo athule naye qha acinga uba uyayazi leyo nto, ubungekhe na uphinde usincede ngaleyo nceba injalo. Hayi ndizoyenza xa ide ya too much. Xa ide ya too much. Kodwa ngeke solo nenze revision kaloku nifundisile ngoku. Nani ndifuna nikwazi ukuhlola then so ndizama ukuthi babe ndinothile lodwa. If ide ya too much ndizoyinotha because bazalwane imbi into yoba uthi unabazalwane onoxanduva of presenting them. Because the intention kamfundisi should be one. It in intention kamfundisi to present ababantu before the groom. Groom ne? Yeah. Ukwenzela uba xa ndifika nsithi uYesu anamkele uYesu. Kuba uyabona ukuba nifana naye. So sithi ke kambe noloyiko hleze okokuqala unantoni unekhwele. Okwesibini unoloyiko lweengqondo zabo bahleze ziwequleke into eziyo ngobani umthumsela. Ima uba ngamthumsela ngalala. Ke ndabona omnye umuntu olibhulu efinyela umuntu. Wathi bi watsho Yesu lapho esule lapha kuwe. Uba ngenza loo nto ke ngayenze pha kutha singa safe. Yes. Niyabakhumbula abantu bakudala ogogo bakudala bave bajika bhenga selidongeni. Umaprezana andikhani bekho kule age ne? Anazi kwani. Kutha uthi anonymous most times i-guest speaker eshumayela into right isube ishumayela a topic utata once preached. He preached it differently with the same content. So I think xa ikusikelele i-guest speaker vele uyojonga kuba utata wayeshumayele wathini na ngayo, or as Tata says uqale uyomshumayeza ke. Yeah, and le ndisho ngulo muntu ubabe angayifunda uthini uPaulos exethetha ngo into eyenzeka umchagela lapha wafika uPaulos washumayeza abazalwane kwaze ufika uApollo. Xa sekufika uApollo kwaxa uthanda ukufundisa better than uPaulos bavele bathi abanye ke thina asengaba kaPaulos singaba kaApollo bathi abanye hayi thina singabo abakaPaulos asingaba kaApollo singaba kaSephas. Bathi abanye asingabo kaApollo asingabo Paulos asingabo Kephas thina singaba kaYesu. Lehlula ibandla lavele hlukana phakathi ngegesi because kaloku singathi uApollo pha wayefana obuyi-guest speaker ebandleni lika Paulos. So uthi ke nguPaulos say we are all servants. Nam ndiyayivuma loo nto we are all servants. That's why ethe uPaulos kwaba seFilipi ke ngoku imitate me and those who follow my example imitate us. Abe sesithi ke ngopha kuApollo athi mna ndinguPaulos ndezintoni ndityalile. Wafika uApollo wacenceshela kodwa ngubani owenze kwakhula kuThixo. So i-guest speaker and whosoever njengoba sisho ubabi nalo umuntu amfunda apha mayifike icenceshele into endiyifundisileyo. Uba ngabe ifike yatsho into econtrary kuyabaluleka uma masiyokohlula uba yeyiphi right ngokwe-teachings zikaYesu ne-lifestyle kaYesu. Bazalwane asishiyanga kwindawo yokuba sisemnyameni. Uthi mna ndatyala uApollo yena wacenceshela kodwa ke
uThixo okhulisayo. So xa ungumzalwane, if uzondifakazela nge-guest speaker ubisithini, masiqiniseke uba leyo nto ibijoyele guest speaker beke ndayitsho. Uba intsha uyabona uba hayi inobe becenkceshela, maqa siyojonga uba ubecenkceshela ngamanzi na nobe becenkceshela ngepoison. All right, and ke sasithebula umkoma kubekho i-live ye-phone up. Next time boy ubuza kuma udibana empama uyophinda sokukhala ukuyapha ungasayiboni indlela. No, la phone dasithe mayibe la. Layer is the same thing as that one. So fanele kubekho elapha elindele zonke ezanto ziqhawuka phaya. Ndayitsho loo nto. Ulindwa kaphathanga thekutini. Hlaba empama. Then sithi ke xa kuthiwa umuntu uyacenkceshela suvele ube sure uba hayi uyacenkceshela, masiqonde uba yinto la icenkceshelayo. Because xa ubona into eyi-liquid, it doesn't mean ngamanzi, it doesn't mean into ephilisayo. Then masiye ke ngokwesithathu, then siye kweyesine ivesi. Siye ke ivesi yokuqala kweza vesi zikaPawulos ezimphethe kakubi, unekhwele kuba abantu unjani uyabendisela abakadibani nomkhwenyana. Okwesibini, unoloyikwe ngoba lobahleze ingqondo zabo ziwexuleke. Then ke ngoku akayifihli uba yintoni ezo zizaziwexuleke, kukumamela abanye abashumayeli in an undiscerning way. Uthi kaloku nithakazelela nabani na oza kuni anishumayeze, uKristu ongomnye ongenguye lo ndamshumayelayo. Uyambona uPawulos uba utsho le nto ndiyitshoyo yokuba jonga le nto ishunyayelwayo uba yile content endikushumayeze yona. Kusenokwenzeka ke mhlambi ubone ngathi nale yami content i-wrong, uvumelekile to challenge me. Sincokoleni apha ecaweni, tata ndive i-guest sithi ngaba uthini. Kungenzeka uba aziphikisani, qha we have to put them into perspective. Uthi ke ngoPawulos, the Christ you should receive fanele abe with lona mvayo. Ningavele nithakazelele noba ngubani. Jesus, hallelujah. Xa niye kwi-Teachers Day of Prayer la. Number 2, nize ninyamezele nabani na oza nomoya ongenguye lo namnikwayo. Awuvele uphaphele kwacawe kuthiwa kamoya, kwacawe ova kukhwazo, kwacawe ova ithumuyi, kwacawe ova kuthiwa ndi na. Indaba ezimnandi enazifumana kuthi. So uverse 4 ngulo owenza uPawulos abe nengxaka verse 2, ameka verse 3 no verse 2. Sithi le nto yabazalwane abathanda ukuvele baphaphela abashumayeli yenza uPawulos wanantoni wanekhwele. Yaphinde yenza uPawulos wanantoni wanoloyiko. Bakhona ke befundisa ukubona uba hayi akanako loyiko lo uyabayeka nje. Then masiye ke nguverse 5. The last verse kwezi verses zintathu. Nansi ke lemo ubuyifuna mama uqaxe. Verse 5. Verse 6 yeah. Uthi kungenzeka ukuba andilociko ekuthetheni njengoba niphaphela abashumayeli. Kodwa ke ndinalo lona ulwazi. Kusho ukuthi umshumayeli xa uzomdisena, xa uzomhlola, xa uzomjaja, mjaje based kwi-content. Uthi Paulos, I may not be good in presenting my content, but I really have knowledge. That's why uPaulos esithi 1 Corinthians 11 verse 1, imitate me as I imitate Christ. Why is it as I imitate Christ? Ungenxa uPaulos wazama ukumazi uYesu. Wayazi i-lifestyle yakhe, wazazi imfundiso zakhe, then wakwazi ukumlinganisa. Then wanamabhongo ngokuthi linganisani mna. Uthi iye yacaca lento kune amaxesha ngamaxesha naphansi kwemeko ngemeko. Iheyiphi into yacaca?
iyokuba noba andilociko kodwa ndinalo ulwazi. Kusho nawe ngoxa ungumzalwane yiba nalo ulwazi, funa umfundisi onalo ulwazi. Ungahleli umdileya wenyaniso yonke lemihla. Umlimi wawo ngubani? Ngubawo. Siyevana ke. So ndiyigqibile ke eyanamhlanje into sithi xa ungumzalwane yazi ukuthi ileader yakho inekhwele ngawe. Kodwa ileader mayingabi nekhwele kanti ayifundisi ngecharacter kaYesu ne-teachings zikaYesu. That's why bendisitsho abaseno ndisithi if uthandwa ngabantu bonke ngokuqinisekileyo kukho aburongo khona. Anti siyayifumana loo nto uyayitsho uPawulos uba our lives are like a Christ-like fragrance. Ehamba iye kubani le fragrance iya phezulu kuThixo iphinde inwenwe apha emhlabeni among those who are being saved and those who are perishing. Kube sethiwa those who are perishing bayasuffocateka, then kwaba uyi-life-giving perfume. So ithetha ukuthi ngoku ifanele yonke impilo oyiphilayo ibe sisibhalo, ibhekwe imfundiso kaYesu, impilo kaYesu, imfundiso zabapostile nempilo yabapostile. Ningabi naive kodwa singaphakami. Ayithi le nto masiphakame sizibone siyicawe engcono kunezinye in a negative way. Kodwa andiboni ubikhona ingxaki xa uzibona ngeke ndicawe kodwa kweyicawe, because andiboni abantu bakhona behlanjwa ngamanzi ngokuhlamba kwezwi. And it's like preaching yakhona is not a preaching with purpose. That's why sisithi if kune preaching zinto nesesiyazijaja kanene eziyi-7. What do we judge? We judge false believers. Okay, masiqala noma kuphi. We judge false believers, we judge preachers, we judge gospel, we judge churches, we judge the spirit, we judge the Jesus that's being preached there. Uba kwathi uzokwenza isityebu uyaphuma. We preach, we judge. Z7. Okay, masiphinde in. We judge believers, false believers, we judge preachers, we judge gospel. Preachers, we judge the sermon. Yeah, gospel ndiyohlule kwi-sermon ngabo. Because i-sermon ile nto ipresentwayo nendlela epresentwa ngayo. Because ukumbona umshumayeli ebile manzi ezesulokoko. Kodwa uyabona angomshumayeli yimbongi le. Imbongi. And imbongi andithi kuthiwa iphinda-phinda imiqolo ethile kaninzi. So uPaulo befamba uqale wabonga phambi kwakuphakame umshumayeli. But ke ngosibe nebhayidi loba vele sifumana imbongi. So you have to judge the sermons, judge the gospel, judge the preachers, judge the false believers, judge the spirits, judge the churches, and judge the Jesus that's being preached. Abanye abantu madojongo weziwe. Uhlele ngathi ufuna utshinxa indlu. Ngicinga esikhiya nje aze siphuma dakhiya. Atsho nenye bangcono abanye babane bensithi abanye. Nobe yazibona ayikho nditshoyo. Kodwa ya uyakhala koma umgaxo ba kwindawo ahleli kuyo. Kuyabonakala nje uba uvele wawuzendlalela isponge. And then why do we judge? We judge before we can fellowship with you. We judge before we can receive you. We judge before we can believe what you say. We judge before we can follow and promote you. Noba nibambile ngoku. Ndizawunivaka nifakaza. Ndizathi kuba nivile more than ukufakaza. Ndizonibona ni judgmental. Not proud, not conceited.
ukubona isikolo esirongo kunesikolo esiright ayithethi ukuthi uphakeme. Cela ke sizophakama namhlanje ndiyi-guest speaker. Yimini yabantu le. Qha ngiqonda uba abantu basayibona ngathi imini yabo le. Haleluya. Sizothandaza abazalwane. Ndiyarhalela ke sino nani bantu abakwethu. Mayingabe kumshumayelo kuphela lento, yiba nekhwele ngabazalwane bakho. Yiba nekhwele ngabantu abathi basindisiwe. Yiba noloyiko ngabantu abathi basindisiwe. And uba uyambona umzalwane uba nguthathekile umnqande usuthatheka kangaka. And into endiyiphawule emaprinsana abanye abazalwane umshumayeli bamthanda kuba esewabathanda kuqala. Imosi yabazalwane bayahluleka ukuresista umshumayeli orongo xa eqale wakuthanda. Yabona uvela wakuthanda wafaka ezifotweni wafuna ukuhaga wavela wakuncoma wathi umeleka ukuhle bayehluleka abantu once waphathwa kakuhle i-discernment iyaphela. So masingabe ngabantu abathengisa ngenyaniso ngenxa yamaqanda. Makathi umuntu khona wakuthanda utata malishi uqonda uba uyandithanda nami kucala ukuthanda ndiyamthanda kodwa ngeke ndikwazi ukumthini ufellowshipa naye. Ngeke ndikwazi ukuthini ukum-accept. Ngeke ndikwazi ukuthini ukumbelieve. Ngeke ndikwazi ukuthini to follow and promote. Ane kuzofuna niyilungise lo shishishi wenzeka apha. Cela sivala amehlo sithandaze. Ubufuna nithandaze nawe uphama isandla sakho uthi xa kuncede ngobulumko. Ukuze ingqondo yakho ingalahlekiseki. Ukuze ungabe ngumakoti olahlekana nomyeni wakhe. Sivile ngentombi ezilishumi ekuthiwa zahlala zonke zilinda umyeni kodwa kwathi apha ekuhlaleni ezinye zalala. Ithi verse namhlanje ningabi zizidenge ningalali, be discerning, judge before you judge before Thixo namandla siza kuwe namhlanje. We pray that we may grasp the spirit of discernment. Ukuthi Thixo namandla noba abantu bayasithanda kodwa eluthandweni sijonge ukuba ngaba asithandwa ngabalahlekisi na. Singabi deceived by what we see. Singabi deceived by the love that we perceive. Singabi deceived by the welcoming that we perceive. God has said, look beyond the perception into the intention. Beza Thixo namandla bezusilahlekisa baqala ngokusithanda. God has said Thixo namandla kolothando masikwazi ukubona ibona inyaniso yakho in Jesus name. Amen.